Төҥүлү эбэ хотун сэрии сылларыгар киэҥ кэлити киэптээн, улаханынан улуутуйан, саҥа көрөр киһиэхэ эмискэ нэлэһийэ түспэккэ, ачы күөх от аралыйа үүнэр нэлэмэн киэҥ кырдалларын, тумулларын кэннигэр саһыаран, биир-биир сыыйа арыйан умсугутардыы көрдөрөр. Эбэ муҥутаан турдаҕына тэҥҥэ отучча түөрдүнчэ муҥханан түһэн, биир муҥхаттан 12 13 тонна собону хостууллара эбитэ үһү. Төҥүлү эбэ хотун сылаас тыыннаах. Былыргыттан дьон-сэргэ тоҕуоруйан, үүт турааннык олорбут үтүө сирдэрэ. Оччолорго оттон аҕам мин өйдүүрбүнэн Чытызы диэн оччолорго ис Алтуон диэн улахан гусеничнай тыраахтардаата. Саас Төҥүлүттэн улахан баай сыархаҕа араас сиэйэлкэлэрин, булууктарын игин тиэйэн баран аҕалаллар эбит. Ону таһынан кэнники ол Наати диэн кырыынынан барарчыларга гусеничнай трактордар бааллар этэ. Икки Наати буолла дьонно семья ээкэй булуук сиэйэлкэ соһон кэлэллэрэ бырааһынньык буолар этэ. Улуу эбэлэр эмискэ арылла түспэттэр, киэннэринэн-куоннарынан киэбирэ көстүбэттэр. Сыыйа бэрт сэмэйдик бэйэлэрин кэрэлэрин арыйаллар. Алаас дьоно эмиэ оннуктар. Мин төрөппүттэрим тракторист дьоннор. Мин аҕам Василий Спиридонович Десяткин диэн 4 сылтан Төҥүлү ымтыйыгар трактористаабыт киһи. Онтон буоллаана 4-5 сыллаах аһарыы буолар буолла дии. Ол сэриигэ буоллана эр дьону бүтүннүү хомуйан ылаллар. Иннинэн кыргыттары тракторга үөрэтин диэн хамсааһыҥҥа түбэһэн ийэм манна Дьокуускай куоракка 4-5 сыллаахха киирэн трактористар курстарын школа механика пүрэнин ааһан эмиэ Төҥүлү ымтыйыгар тахсан үлэлиир. Марфа Иннокентьевна Шарина диэн. Бэйэтэ Баатараттан төрүттээх, сыырдаах. Сэрии кэмигэр игин бүтүннүү трактористаан дьыбыт старший тракторист диэн. Ол аата куһаҕана суох үлэлээх тракторист. Аҕам уола тракторный биригээдэ биригэдьиирэ. Төҥүлү киэнэ. Үлэһит эдэр сылдьан туохтанырык үлэһит буоллахтара дии. Аҕам икки убайа Эйигэ баран өлбүттэрэ. Ийэм икки бойа Миэһиригэ баран өлбүттэрэ. Онтон ол аҕам төрдүнү сыллаахха икки ол убайдаах быраат өлбүттэрин кэннэ военкомакка тылланан бараары сылдьарын МТС дириэктэрэ Сергей Викентьевич Корол диэн Украинаттан төрүттээх киһи Майаҕа батыһан киирэн бу киһини мин биэрбэппин бу киһим бардаҕына биһим МТС-пыт улаханнык эмсэҕэлиир оччолорго бырааптаахтар эбит ол. Инньэ гынан ыыппакка хаалбыт. Мин ону бааттын буоллар диирбин, ону оҕонньор кэлин ол хайыыр бу. Сергей Викентьевич быыппакка бааргыт, баҕар мин баран өлбүт буолуом этэ дии. 49 сыллаахха ыал буолаллар, биэһин сыллаахха миин төрөтөллөр. Онно инем мин төрүөм икки ый иннинэ үлэлээн бүппүт этэ, балтараа ый иннинэ ду. Онтон аны миин төрөтөн баран колхуоска сүөһү көрүүтүгэр наар үлэлээбитэ. Бииргэ төрөөбүт биһи тохсуо этибит. Биэс уол, түөрт кыыс, хаамай улаханнара мин. Тон ол дьонум билигин уолаттар биирдэ суохтар. Түөрт балтым бааллар. Онтон Таисия Васильевна диэн истэргит буолуо, ол бииргэ төрөөбүт балтым. Уонна да оттон Феврония диэн Уус Алдаҥҥа оскуола дириэктэрдээн баран билигин эмиэ өссө үлэлии сылдьар Зоя Васильевна үйэтин тухары дойдутугар ветеринардаан баран пенсия олорор. Онтон кыра балтым Саргылана Васильевна диэн республика түүлээх технига тумул хаһаайыстыбатын сүөһүтүн иитиитин бүтүннүүтүн кини дьаһайан олорор киһи. Дьоһун үлэһиттэр уопсанан бииргэ төрөөбүттэрим. Уолаттар буолла Россия Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуттара этилэр бары. Инньэ гынан мин киэн туттабын бииргэ төрөөбүттэрбин. Төҥүлү диэн саха дьонугар биллэр улахан эбэҕэ төрөөбүтүм, үөскээбитим. Төҥүлү дьоно уопсайынан наһаа үлэһит, наһаа көнө дьоннор. Оннук эйгэ үөскээбитим мин улахан төлкөм түөрэҕин бэлэҕэ диэн саныыбын. Үһүс кылаас кэнниттэн от үлэтигэр звеноҕа уже биэрэн оҕус сиэтээччи диэн манныгы идэм. Ыһыах кэнниттэн ыраас уруут окко бараллар этэ. Бэс ыйа манныгы күннэригэр уже окко киирэҕин. Уонна хайын устата ол звенону кытта төһө отучча түөрдүнчэ алааһы кэрийэҕин. Алаас алаас барыта тус туһунан кыра да баар, улахан да баар, көнө да хонуулаах баар, үүнүүлээх да, кураан да сирдэр барыта бааллар. Онно ол киирбит алаастарыгар сорох сиргэ төрүт да саҥардыбаттар. Сир дойду бэйэтэ тыыннаах, араанай тыыннаах, үчүгэй да тыыннаах сир баар буолар, мөлтөх да тыыннаах сир баар. Сорох сиргэ киһи олох кыайан тэһийэн сылдьыбат, үлэлээбэт, хамсаабат дойдулара бааллар. Орох сиргэ буоллун оборуот дьэ үчүгэйдик сынньалаҥ баайын нус-хас өй-санаа туох баар барыта табыллар иһин сирдэр бааллар. Туруу үлэһит дьон да, сир түннүгэ кырдьаҕастар да ыччаты батыһыннара сылдьан уруккуну-хойуккуну сэһэргээн, сэмээр сэмэлээн, дьолоойго тиэрдэн олохторун сүнньүн булалларыгар үгүһү дьалкыйбыттара таах хаалбатаҕа. Ол кэмтэн эбитэ дуу, кыракый Рома алаас диэн төрөөбүт буор, чугас дьонум-сэргэм, бэйэ сирэ диэн өйдөөбүтэ. Армия барыахпар дылы нууччалыы кыайан хаҥарбат этим диэн нуучча тылыгар дьэ кэпсэтэ үөрэнии армия миэхэ үөрэппитэ. Дисциплинаны бүтүннүүтүн кыайа тутан ол иһигэр бастыҥ ытааччыгын буола сыл аҥаара буолааттаан уже бастыҥ тааҥка командира диэн үстэн лучший закон взвода диэн инньэ онтон киһи буолан кээттим. Дьылха диэн үөһэттэн ыйдарыылаах диэн саныыбын мин. Суол арыллан иһэр, арыллан иһэр. Армия кэнниттэн Роман Десяткин тута Саха университетыгар биолого-географическай факультекка киирбитэ. Күн бүгүҥҥэ диэри үөрэппит уһуйааччыларын истиҥник махтана ахтар. Салгыы Ленинград университетыгар аспирантураҕа да эмиэ уһулуччулаах профессордарга тиксибитин дьолунан ааҕар. Биология билимин дуоктара, Саха Республикатын билимин үтүөлээх деятелэ, почваны чинчийиигэ уһулуччулаах үлэтин иһин Россиятааҕы билим академиятын Докучаев аатынан кыһыл көмүс мэтээл туһааннааҕа Роман Васильевич Десяткин Ирбэт тоҥ биологическай проблемаларын институтугар үлэлээбитэ түөрт тахса сыл буолла. Ити мин эмиэ дьылҕам биир бэлэҕэ дии саныыбын. Алаас почватын үөрэтэр, почваны үөрэтэр исписэлииспин. Ол үүнээйи үүнэр буора. Онтум буоллаана мин узкай тема буолла алаас почвалара диэн. Алаас кырыс буора почвата бу иннинэ дириҥник үөрэтиллэ илигэ. Салгыы Роман Десяткин кэпсиирин истиэҕиҥ. Биэһэнис сыллартан Саха сирин киин өттүгэр үйэ аҥардаах угут кэлэн ааста. Тоҕуһунус сылларга дылы турбута, төрдүөн тахса сыл. Онтон 93 сылларга дьукураан кэлэн, билиҥҥэ дылы халхана турар. 11 сыллаах цикллар быыстарыгар сорох сыл иккилии үстүү дьыллар кэлэн ааһаллар. Онтон уопсай улуукка билигин тиийэ иликпит. Сиргэ күн активныһа улахан оруоллаах. Күммүт буоллаҕына, дьэ 11-12 сыллаах оннук цикллаах. Быйыл 25, 25 цикл аҕаланан то оттолоото. Оттолообут кэмигэр буолла күн активынан наһаа күүһүрэр. Ити холобура самый максимумугар кэлэн турар эбитэ. Быйыл буолла самый активный, күммүт активный улаатан кураан дьыл кэллэ диэн. Онтон ол биир үйэлээх цикл бу отутус сыллартан игин угут кэмнэр кэлиэхтэрэ диэммин үйэ аҥардаах угут кэм кэлиэ диэн ону күүтэбин сөптө. Элбэх сыллаах ардах түүһүтүнэн кэтээн көрдөхтөрүнэ 204 205 миллиметр ардах сылга түһэр. Онтон буолланым Гаврилова диэн академик баар Майя Кузьмична кини аан бастаан диэти ол төһө уу уонна түһэрий төһө көтөрүй диэн үөрэтэригэр 400 миллиметр уу орох сайын көтөр. Кураан сайын кэллэҕинэ куньаас күн бу ай икки төгүл уу көтүөн сөп. Ол иһин биһи алаастарбыт аан бастаан ол муус ирэн үөскээн күөл буолаллар. Онтон сыыйа били кураан климат уутун көтүтэн күөллэри кууран аалар. Ол оннугар буолла хонуу иһир тахсан ходуһа мэччирэҥ сирэ буолан ити тохсус ону сүйэр иккардыгар сахалар бу диэки кэлэннэр уже көмүүлэргэ ынах уҥуоҕун сылгыны кытта ынаҕы иитэр дьон культуралара баар буолла. Сир геологическай тутулуттан улахан Сир үрдүн ото-маһа, почвата, уута барыта сир геологиятыттан тутулуктаах эбитэ. Холобура, бу Өлүөнэттэн архаа диэки өттүбүт биһиэнэ ити Покровскай да диэки барынтан Өлүөхүмэ диэки дальше Мирнэй игин диэки тиийдэххинэ ити сир барыта Кембрий диэн эраҕа 500-тэн тахса мөлүйүөн сыланнара өттүгэр чычаас сылаас муора эбитиннэ. Уу барыта сүрүн састаабыгар кальций, магний, натрий бааллар. Иннинэн муора бүтүннүү уолуутугар тууһа хаалар буолла, уута көтөр. Ону дьэ ардаҕын, уун, хаарын суурайан дьэ ол кэбирэх сирдэринэн ол туус сууйан карст диэн били сир дьөлө түһүүлэрин үөскэтэр. Ол иһин ити Сунтаар күөллэрэ карстовай күөллэр диэннэр, Кэмпэндээйи күөллэрэ, туус суураллар үөскээбит күөллэрэ, дириҥнэри алтыон, биэһин миэтэрэ дириҥнээх туохтан ырык Саха сиригэр дириҥ күөллэринэн аатыраллар. Онтон ол өссө тектоническай күөллэр диэн бааллар. Ол сир хайа, хайа барбыт сиригэр ити Байкал холуора тектоническай күөл. Итиннэ сир хаҕан икки плитата кэлэн ыстан, онтон кэлин арахсан киирэн барбыт туохтара. Ол иһинник уһун уонна инник дириҥ аан дойду дириҥ күөлэ ити ол тектоническай хамсааһыннар түмүктэригэр үөскээн турар. Километр 604 2 метрэ дириҥнээхти Байкалын. 702 километр устала 60 километр туоралаах туохтан өрүк. Ону таһынан буолла биһи диэки буолла ол муустаах, муус олбохтоох эрдэргэ биһиэхэ бу өрүс хочотуттан ураты иһиргэ үрдүк ити быраан үрдүгэр бааллар күөллэр барыта термокарствай диэннэр. Ол аты муус ирэн ол карст курдук дьөлө түһэн төрдүн биэһин метр дириҥнээх муус ирбитин түмүгэр Кини ол мууһу тулалаахпыт буораллара сөҥөн хаалар. Ол оннугар буолла били туох оҥхой сир үөскүүр буолла дии. Бу күөллэр наһаа дириҥэ оһохтор. Кинилэр үөскэтэр алаастара муҥутаан 15-20 метрэ дириҥнээх алаастар буолаллар. Холобура биһи ол кэтээн көрөр күөлбүт аҕа сылтан хайдах ылаайы уларыйан испитэ бу хайдах курдук ити Хамсыырый 8 гектардаах алаас этэ. Күөлэ манна хамсаан бу. Бүтүннүүтүн ыла сыспыта бу. 2007, 2009 сылларга. Оттон билигин уолан эмиэ маннык турукка киирэн турар. Сирбит анны муустара бу сылдьаллар. Холобура бу. Ол туундара диэки бу муора арыытын муустара тахсан тураллар, туундара муустара тахсан тураллар. Онтон ол Саха сирин киин өттүгэр быһыталлар бу. Мантыкпыт бу 30 метрэ дириҥҥэ түһэллэр бу муустарбыт. 4 метрэ өссө тиийэллэр. Сир сиҥнэрэ диэнтэн биһи ирбэт тоҥноох зонаҕа киирэбит сөп. Саха эрэ бүтүннүүтэ анна барыта мөлүйүөнтэн тахсыһыланнара өттүттэн мууһуруу бу хоту хайаларга хоту муустаах муора мууһуруута оччолорго өссө халыҥ почти Антарктида курдук кэмнэри үөскээн сылдьыбыттар. Инньэ гынан буолла Саха сирин хоту өттө ити чистыбата тоҥон киирэн барбыт. Сир тоҥон хаамай дириҥник билигин ити Марха ыстардыытыгар Ньурба уонна Мирнэй оройуоннарын быыһыгар балтараа километр халыҥнаах ирбэт тоҥ сытар өттө. Онтон бу биһиэхэ бу Дьокуускай илин эҥэр диэки буолла 300-400 метр халыҥнаах ирбэт тоҥ үөскээбит. Ол мууһуруу кэмигэр Халыма, Индигир төрдүтүгэр баар намтал сирдэргэ чист хоту туундарабыт зоната чистыбата мууһунан туолан сытар. Ол бу сир аннынан мустар бу быһыталлар. Онтон ол дьэ бу ойуура убаан үүнээйитэ харысхала суох буолан күн көрүүтүттэн ити муустарбыт үрдүлэрэ ирэн киирэн бараллар, ол дириҥээтэр дириҥээн иһэр, дүөдэ диэн буолар. Онтон дүөдэ диэн буолан баран өссө мууһа бүтүннүү ирэн бүттэ, аны тыымпы диэн сир кэлэр. Ол, ол тыымпы күөллэрбит буолла дии, уулары буолан, кэлин буола аас буолан хаалаллар. Бу холобура бу, бу Налыы күөл ити хоту туундараҕа уолбут бу. Күөлүн уолла да үөһэттэн тоҥон киирэн барар бу кыһын. Тоҥон анныгар баар уута бу тоҥмокко сытан кини үллэр буолла. Үллэн бу өрөнньөн булгунньах үөскэтэр. Булгунньаан инник үөскүүр. Ити асфальтар тоҕо биэхэ кыһын тоҕута баралларый? Тоҕо ханна эрэ хайаҕаска киирэн уу мустан баран, онтуойан кыһын тоҥон асфальт хастаан түһүнэтэ халыҥ буолар, ону хайа тэбэн кэбиһэр дии. Оннук күүстээх. Ити фазовое превращение диэн убаҕас уун муус буоларыгар кини ыала үс төгүл объема улаатар эбитэ. Инньэ гынан буолла бу булгунньах үөскээн хаалар. Ойуурга почва 34 сылыннара түөр муҥутаан балтараа метрэ курдук киирэр этэ. Онтон аллара ол хас да үс метрэлээх ирбэт тоҥун сыттаҕа дии. Онтон буоллаҕына бу кэлин климат сылыйан билигин үс аҥар түөрт метрэ дылы сир битирэр буолла. Ол ирбит сирин ууну иҥэринэр, ууну тутуон сөп. Холобура, биһи үүнээйибит силиһэ үөһэ эрэ тарханан турар, ойуур маһын силиһэ муҥутаан метргэ дылы тиийиэн сөп. Сир кырсынан маннык уһаты бараллар. Аһаҕас сиргэ аны почвата туустаах, туустаах почва тураннаах сиргэ мас үүммэт, от эрэ үүнэр, отун отун силиһэ диэн бэйэтэ кылгас буолла диye. Ол гынан 2 метрэ тиийэр кураайы иһир отторо эрбэһиннэр игин 2 метрэ тиийэ силистэрин киллэрэллэр. Собственно, сүөһү сиэбит ото сыһытыган отун эрбэһинин сүөһү сиэбит мөлтөх хаачыстыбалаах отторо. Кинилэр олох наһаа адаптированнайдар. Бу кылгас кэмнээх хайыҥҥа түргэнник кинилэр сибэккилээн, аны сиэмэлэрин ахсаана буолла, эн биһи көннөрү тибэт сиэмэбэ холуурат хас эрэ сүүс туорааҕы таһаарар буоллаҕына, ол эрбэһинин буолла тыһыынчанан сиэмэни биэрэллэр эптэ. Инньэнэн буолла кинилэр де бу түргэнник ханна баарар тарханан аны олох кураан сайыннарга игиндаан успейдаан сибэккилээн сиэмэлэрин таһара охсоллор. Ити сыыс оттор ол иһин олох бириммэттэр. Онтон була төһөнөн үчүгэй хаачыстыбалаах оттоҕуна кини оччонон үчүгэй условия наадыйар. Ону куһаҕан условия кэллэ да били иинэн хатан аҕыйах уонча туорааҕы эрэ биэриэн сөп. Киһи өссө сүөһү барыта кинини күүтэ сылдьан, мэччийэн, оттоон эмиэ биир өттүнэн аччаталлар. Билигин буолла саха дьоно от ситэрин аахпакка окко киирэллэр эрдэ көҕөрдө даҕаны охсон ылан кэбиһэллэр. Урут биһитини оҕо сылдьан оттуурбутугар кырдьаҕас оҕонньоттор буоллаҕына элбэх продукцияны биэрбэт кыралаастары эрдэ кэритэллэр. Онтон дьэ эбэбитигэр атырдьах ыйыгар били кини бэттиэмэтэ ситэн бүтүн туорааҕа сиэмэтин кутан турар кэмигэр киллэрэллэр. Оччоҕуна били оттуургар бэттиэмэн туорааҕын өссө сиэмэтэ сиргэр түһэр буоллаа дии. Инньэ гынан түүн хараҥардаҕына от үчүгэйдик үүнэр ол кэнниттэн оттуохпут диэн эрдэ бастаан тарда оһус оттотоллор эбит. Кытайдар оттон төһөлөөх үүнүүнү ылалларый? Кытайга диэп улахтаны көрөргө була киһи хараҕын ыларын тухары кинилэргэ бүтүннүүтэ ыһыы туо бурдук, туо кукуруза, туо араас оҕуруот аһа бүтүннүүтэ үүнэн турар. Аны күнүс сылдьар кэмҥэ биир да үлэһит онно көстүбэт. Кинилэр буолла ол сарсыарда уже түөрт аҥартан биэстэн били халлаан аҥардыы суһуктуйа эрдээн эрдэҕинэ уонна күн уотун аһа күүһүрдэ илигинэ күүһүрэ илигинэ уон игинник уже үлэлээн бүтэн хаалаллар эбит кэлин билбитим. Уонна киэһэ буолла биэс кэнниттэн эмиэ уже халлаан сөрүкээн эрдэнэ тахсаллар. Ити Уопсайынан аан дойдуга сылаас климаттаах сирдэргэ инник наһаа тархаммыт эбит. Европаҕа сиеста диэн чаастаахтар. Дебет кэнниттэн кинилэр 2-3 чаас хайаан да сынньанан ылыахтаахтар. Ол Испанияттан барбыт. Тоҕо диэтэххинэ ол кэмҥэ эмиэ кинилэргэ наһаа күн уота күүһүрэр. Олох боруоста киһи тулуйбат сылааһа буолар. Ол кэмҥэ киһи тахсан надрывайся гырыгын гыныан сөп буолуо. Уонна ол кэмҥэ ол оттообут отун игинин сразу уута сиигэ алгыҥҥа көтөн кини хатан тостон игиннээн үчүгэйдик хомуллубат игин буолар эбитэ. Ол иһин ол биһи да отчуттарбыт урут ити сөрүүнтэн сөрүүн кэмҥэ үлэлииллэр. Оччо кинилэр охсубут отторо даҕаны сыыйа хатан или бэйэтин сүмэтин сүтэрбэккэ иҥэринэн уонна хомуйаргар бүтүннүү билигин буолла олохтоһутталаммыт бытарыйан хаалбыт оту хомуйаллар күн уотугар бүтүннүүтэ күүрэн турда охсоннор үүнээйилэри бүтүннүү ыбылы хатаран кэбиспиттэрэ наһааттан ол туох эрэ кыраабыл тиийдэ да атырдьах тиийдэ да бытарыйан эрэ хаалар. Алаас сирдэрбит бааһыналар игин бу кэнники кэмҥэ наһаа муобурдулар. Буордара почвалара олох иэдэйдэ. Алаас сиригэр Алаас почвата буотту буолуутугар буоллаҕына улахан оруолу били сэрии инниттэн андаатарыны аҕалан тэниппиттэрэ. Бу андаатара диэн харамайбыт олох куһаҕаннык дьайда алаас сирдэригэр. Биһи алаастар бу хомус, кулуһун уу кытыытыгар уота бөҕөтө буолаллар этэ. Онтон андаатарбыт кэлэн олохсуйан хастыы да семья биирдии күөлгэ олорор. Аны кылга кэтэ төрүүллэр, уончалыы ону төрөтөллөр. Бу дьоннорун бүтүннүү дьэ сүрүннээн кини силиһи сымнаҕаһы сииллэр. Күөлгүн хайынын күн уотуттан харыстыыр күөл уута элбэхтик халгыҥҥа көппөтүн тутан турар хомускун суох гыммытын кэннэ билигин күөллэрбит биһиннэри олох көмүскэллэрэ суохтар өттө. Инньэ гынан буоллан төһө да угут дьыл кэлэн алаастар холобура оо бу сирди үчүгэйдик тут уунан буччаччы көрбүт өр буолара буолуо диэтин үс түөрт сыл буолан баран былыргы бу кууран турбут кэмигэр төттөрү түһэн хаалар. Ону таһынан аны күөлүн кытыытын дьөлүтэ хаһан уйа оҥостоллор. Сүүрбэлии миэтэрэни кураанах иргэ тахсан кыстаарылар, хороон хасталлар. Онтуктарын эһии саас хаар ууллуута уу дьөлө түһэн кэбиһэр. Аны кини ханаабы оҥорбут сиринэн күөлгүн шишардан кэбиһэр. Түүлээҕи элбэтээри хааллахтара. Түүлээҕи элбэтээри. Оччолорго дьэ валютный пон Пушинина дьэ бу Саха сирин туга диэн андаатарын Америкаттан аҕаланнар бастаан Европа өттүгэр олордоллор, онтон Сибииргэ аҕалаллар, онтон буолла дьэ үчүгэйдик тэнийэр дьэ үчүгэй диэн булчуттар аатырдылар диэн эһими тарҕатын диэн манна аҕаллахтара диэн. Андаатар кэлиэннинэ хас алаас аайы өрүстэр, үрэхтэр аайы күтэр диэн харамай баар этэ. Биһиэхэ күтэр этэ. Бу күтэрин буоллаҕына биэһин сылларга дылы биир гектарга хас эмит сүүс төбөҕө дылы айдаллар эбит. Аны буолла кыһынын кини аһыыра айынын аһыырнаар үс төбөт түгүл элбиир эбит. Сир аннынан сылдьан үүнээйи силиһин бүтүннүүтүн сиир. Ол сиэбит үүнээйитин силиһэ киниэхэ 50% улааппыт эҥэр. Онтон атын эһэттион 80% буоллаҕына саах буолан түһэр. Бэйэтин организмын нөҥүө таһаарбыт суга ноһуом, бэлэм ноһуом. Биологически активнай вещество, араас витаминнар, игиннэр, микроэлеменнэр бүтүннүү мустан тахсаннар алааскын ньөлсүтэллэр. Хастыы сүүс күтэр биир гектар сиргин дьөлө хаһан били алаас буорун сахсатар. Ол сахсайбыт буорга ардах түстэр, хаар уулуннар бүтүннүү почвалар киирэн иҥэн хаалар. Дьэ ол иҥмит уун буолла хайыны быһа постепенно үүнээйигин сиигинэн хааччыйатар, алаастар үүнүүллэрэ урут түөрт биэс төгүл улахан этэ билиҥҥи алаастар үүнүүллэрин ааһытта. Ол иннинэн билигин күтэри төннөрүөххэ наада. Бу бэйэтэ айылҕа анаабыт мелиоратора ол андаатара аҕалан олохсутан аҕыйах дьахтар саҕынньах кэтиэ диэн аҕалан олохсутаммыт билигин сирбит уоппут буйаныттан алаас сириттэн малайан олоробут сөптө. Бааны сирдэрин уонна бу алаас үрдүк сирдэрин тупсарарга мелиоративнай үлэ наада буолла. Бу көпсөтүү. Плоскорез диэн урукку эбиэскэ аҕана иһин киэҥник туттулла сылдьыбыт оборудование баар. Төрдүөнчэ сантиметр дириҥнээхтик ылар. Ол гынан күүстээх тыраахтардар эрэ кыайар туох оборудованиеларынан бүтүннүүтүн таттарыахха наада. Оччо сир, сир, сир көпсөйүө этэ. Иккиһинэн уу киирэр хайаҕастара, почва тыынар эмиэ хайаҕастара үөскүө этилэр. Ону кытта били бытарыйар буолла дии. Билигин буолла почва бүтүннүү кирпииччэ буолла, алаас буоллун, бааһына буоллун. Киһи дьайыыта, ол күтэрэ суох буолуутун дьайыыта, буора чиҥээһинин дьайыыта, ону кытта этэр сыыс отторбут дэлэйиилэрэ, ол барыта ити дьайан алаас сирдэр эрэ буолбакка, бааһына сирдэр билин өссө дьаабытыйдылар. Били сэбиэскэй былаас эстээттэн кинилэри дириҥнэн хоруппаттар, үрдүлэрин дискэлии-дискэлии ыспыта буолаллар, инньэнэн хылаайылар, үүнээйилэрэ даҕаны аччаатар аччаан иһэр, уонча эрэ сентинери ылаллар дии билигин. Амма курдук үтүө сиргэ кытта. Өттөөнү мен навар көҥүллүөххэ наада. Ити Россия үрдүнэн саас буолла да уот утары охсуһуу. Тоҕо барарый? Бу сири кыайан туһамматтан. Күһүҥҥү өттөөһүннэри оҥоруохха наада. Ол алаас дуу, ол үрэх дуу кытыытын күһүн бүтүннүү тиэрдэрэн баран ойуурга уот куоппатын курдук уоттаан кэбиһиэххэ наада. Күһүҥҥү санитарнай ожик оҥорон. Оччоҕуна ааскыттан дьэ сир-дойду бэйэтэ тиллэн, бэйэтэ туох тупсар акка барыа буолла. Билигин климат сылыйыытын кэмигэр учуонайдар ылар түмүктэрэ утары хардалаах, олоххо киириэхтээх, сөптөөх дьаһал ылыллыахтаах. Ирбэт тоҥу тутар хара тыабыт кэрдиллэн, хорук тымырбыт, ыраас уубут сүлүһүннэнэн барыта бүтэр уһуктаах. Саха киһитин олоҕо эмиэ алааһын курдук ээ. Угут кураан кэмнэрдээх, чэчириир уолар дьылҕалаах. Дьэрэ, кырдалга кылыйа оонньуургут ордук дуу, халдьаайыга тахсарга ыксыыгыт дуу?